Danieli anamuponya dzenje la mikango, mikango sinamudye, kangomuyang'ana. Danieli anamuponya dzenje la mikango, mikango sinamudye, kangomuyang'ana. Inkangomuyang'ana, kangomuyang'ana, mikango sinamudye, kangomuyang'ana. Inkangomuyang'ana Danieli, kangomuyang'ana, mikango sinamudye, kangomuyang'ana. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu Danieli Muyuda believer, lero pa 27 February 2023, subtopic: Mulungu sataya wake. Omvera, tinasowana masiku yawiri yawa kona la munda, tinali kumtunda uku kuchididi nadzala chakululwe kwa chilaphuko dusamalaka. Tagonjesa, tapambana, and Mulungu adzilemekeza kwambiri. Ana Mulungu alimbikitsika kuchididi, kuchilaphuku chakululwe, malire Mmozambiki. Believer, tikamasoweka pano timakhalabe tikuweka side ija. Pano tikamasowana, believer, timakhala tili kona lina. Munda ungwaukulu kwambiri mundawu, moti mbali ija chifukwa cha mitengo, chifukwa cha maudzu, sitiwonana, koma dzimakhala dziuyenda. Nimanena nthawi zonse kuti mbali ina timakhala tikugwesa, tikupanga kalozera, tikugalauza. Mbali ina timakhala tikudzala. Mbali ina, believer, timakhala tikupalira. Mbali ina ja, believer, timakhala tikubayira kuti chikule bwino, kubayira fertilizer. Mbali ina, believer, mbali ina timakhala tikukolola. Ntchito ya munda uwu njosiyana. Tikamati tikupita ku evangelism, ku fire fire, kumakhala ntchito. Believer, mati ndiyamikire ma intercessor, ana ayawe amene munali pa maondo kuti Mulungu adzilemekeze, Mulungu apitirize kukulisa malire yanu, Mulungu akupambanitseni kwambiri, ana Mulungu. Haleluya! Tiyeni tipitilire lero m'buku la Danieli. Mundilole kuti masiku awiri awa tiombe mkora, tikwangule, titsirizise buku limeneli. Lero, mana Mulungu, tikuomba mkora. I believe mawa tikhoza kukwangula mu buku la Danieli. Pomba mkora ndiunena kuti Mulungu amene timpembedza, believer, sataya wake, sataya, samalekerera ana ake. Buku iyi ya Danieli, mene tadusira, believer, mukhoza kuvomerezana nane kuti Mulungu wa Israeli, Mulungu wa mbumba ya Yuda, sataya ana ake, salekerera ana ake, sayiwala ana ake, amakhala side ya ana ake. Ife tinalimbikitsika m'buku la Danieli poona Mulungu ali mbali ya Ayuda, Mulungu akupambanitsa Ayuda, Mulungu akudzionetsera mwa Ayuda, Mulungu sakukhala chete pa ana ake. And buku ya Danieli imapereka chilimbikitso kwa believer wina aliyense amene akupembedza Mulungu muzimu ndi choonadi. Olo dziwawe, olo dzikome, olo atiponde, olo atitaye, olo atizunze, kumwamba sikutaya wake. Ndimafuna ndikulimbikitsa, mwana Mulungu, nyengo zako zolimba sudzimvesesa, ndimati nkulimbikitsa, Mulungu sataya wake, Mulungu sataya wake. Nyengo zina zibeliever amadzivomereza yawe potikhwimisa, amadzivomereza nyengo zolimba zosamveseseka Mulungu, makamaka pofuna kuti ife tifike pondalira iye kwathunthu, kwathunthu. Moti nyengo zimene mukumana nazo, mwana Mulungu, ndikulimbikitseni, Mulungu akufuna kukukhwimisani, mufike pokhwima, mufike pondalira, mufike maganizo mwanu ndi mtima wanu polunjika pa iyeyo. Akuona, akudziwa, akumva. Mukamalira zimankhudza, akamakupondani zimankhudza, mukamadusa munyengo tsa panic zimankhudza, koma Mulungu adzivomereza, Mulungu adzivomereza. Tamvera, afuna kuti mukhwime, mundalire, kuti chikadzachitika ulemerero ndi matamando apitebe ku dzina lake. Dzoneka kuchedwa, dzoneka kuchedwa, ndikukamba ndi wina wona uchedwa. Ndimafuna ndikulimbikitsa, sataya wake sachedwa and safulumira. Patalike pafupike, akhala Mulungu pa moyo wanu. Musataye mtima, musansiye Mulungu, musatsanze dziko. Sataya wake. Ana a Israeli, mbumba ya Yudayo, ife tinaona poyambirira, salinso ku dziko lawo, ali mdziko la eni, akapolo ku Babuloni. Ndaife tinapenya one kuti zinafika pa worse, ena anachita gwidwa, ena nkachita kunkawakha ndi miyendo yawo. And ife tinaona aneneri achita kuachenjeza, nokha nyamukani, pitani, musachedwe, chifukwa kita chakugwirani kuno ndakuti adzatentha mudziwu. Ndati naona ife Ayuda ena akupita kokha. Nyengo zitafika pouma kwambiri, popweteka kwambiri, believer, kukhala mu Yerusalemu kunalibe mtendere, bola kakhala ku ukapolo ku Babuloni. And ena mapazi awo adachita kuyenda okha kupita kumeneko, poona chizunzo ndi chopweteka mdziko lawo. Panalibe chabwino, olo alime ankabwerabe kualanda dzinthu, kukhalabe wajakapolo ngakhala ali mdziko lawo. Believer, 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 zidafika pa worse kwambiri ku Jerusalemu, zidafika pa worse ku Jerusalemu. Ena anapita m'mapazi awo okha okha. Buku la Jeremaya imatiuza zimenezi, anapita okha m'mapazi awo. Haleluya! Mukuwerenganso buku la Nehemiya, anachita kupita ena okha m'mapazi awo. Pamene Nehemiya adalira atamva zakumudzi kuti mpanda wagwa, adauza ndani? Anthu oyenda m'mapazi awo adachita kumuuza Nehemiya kuti bola kukhala kuno ku Babuloni koposa kukhala Jerusalemu, chifukwa kumudzi ukuku anthu akulukutika kwambiri. Haleluya! Believer, Mulungu adavomereza kuti Ayuda akhale akapolo m'Babuloni. Mulungu adavomereza kuti nyengo zawo zikhale za panic. Mulungu adavomereza kuti ayende morere. Makamaka nyengozo zidachitika pamene Yuda atachoka pamaso pa Mulungu. Mulungu ankalekerera, ankalola adani awo abwere azunze. Akamamva kupweteka, mamva kuwawa, ankalunjikanso pamaso pa Yawe. Akachepa, akadzichepesa, akalapa, Mulungu amayamba nawonso chapter chatsopano, nayamba kuabwezeresa. Titose mwana Mulungu, ndi Baibulo nena kuti anthu awo achoka mdziko lawo, akapolo ku dziko la eni. Chimandisangalatsa ine mbumba iyi, ana a Yuda awa, ngakhale adali akapolo ku dziko la eni, akudziwa chimene iwo ali. Adanyamuka ni Mulungu wawo ku Jerusalemu napita naye ku Babuloni. Atafika m'Babuloni ankapembedza onga ngati ali ku Yuda. Atafika ku Babuloni mavadwe awo adali achiyuda. Atafika ku Babuloni manenedwe awo adali achiyuda. Sadatsanze eni dziko. Madyedwe awo adali achibabuloni. Sadatsanze eni dziko. Magemu awo, zisangalalo zawo, maphwando awo achi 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 achichani Achiyuda adapitirizabe mdziko la eni. Nzosowa izi. Ena Yesu amene ankampembedza kwawo, atafika dziko la chilendo adansiya, adayamba pembedza za dzikolo. Mavalidwe awo a dziko la kwawo ya Chijerusalemu adadzisiya, pano adziphatikiza ndi a dzikolo. Zokhudza kwambiri. Ndi malemba anena kuti chapter number 1 tinawerenga ife kuti Danieli ndi anzake aja akuti adasankhidwa kuti nawonso aphunzitsidwe mawu ophiphiriza ku sukulu yapamwamba kwambiri, kuti adzitha kumasulira zinthu zimene ena alephera kuziwerenga. Ndiye kumenekoko bwana mfumu adakonzera zakudya, padali dzapadera. Bwana mfumu adakonza dzapadera, Nebukadineza adali ndi dzakumwa dzapaderadera zimene adadzipereka kwa ma students onse kuti adzimwa zimenezo, adzidya zimenezo. Ophunzira onse akuyenera kukhala pansi pamu pachani, pamulabi wawo amene ankawaphunzitsa zophiphirizazi. Panali zakudya zapadera, zakumwa zapadera zimene zidali zosavomerezeka ndi Muyuda. Na Muyuda uyuyu adayankha pamaso pa bwanawo kunena kuti, "Chonde utipemphere kwa purezidenti, ife ndi Ayuda, sitimamwa zonse, ife ndi Ayuda, sitimadya zonse, ife ndi Ayuda, zina zitimasala, ife ndi Ayuda, izi tisapange nawo." Ndiakuti amene ankayang'anira adayankha kuti, "Ndiopa mbuyanga kuti masiku yawa muli kuno mudzapezeka kuti ndinu onyenchera, oyenda mochita kuphepheruka, oyenda opanda mtiti. Bwana kufuna kuti anyamata ake adzikhala onenepa, adzioneka athanzi, koma ngati simudya zimene bwana apereka, ineyo mulandu ndi wanga, chifukwa mudzaoneka owonda kwambiri kuposa anzanuwa." Ndiye Daniel adamuwuza kuti, "No, tiye utipime, utiyese masiku okwanira 10, ungoona kuti tioneka bwanji pa masiku owerengekawa." Ndi akuti anyamatawa adasala zakudya zimene mfumu adapereka, adadya zomera, masamba. Believer, kamati adadya zomera, sakunena kuti ankadya champa. Chifukwa chipembedzo china chimanena kuti akuti anyamata aja adakana koma ankadya zomera, kunena kuti chamba. Ndi bodza la ku gahena, ndi dziwanda, dziwanda. Tikukamba zoti amadya anyamatawa ma vegetables, adakana nyama, inali fasting yawo. Adakana dzimavinyu zimene bwana president atapereka, adakana china chilichonse, mkumari, "Ife tidya masambawa, mulole ngati kuli zokumwa tidzimwa madzi eneniwa nacho, sitimwa nawo dzaka dzaukali dzakachaso za Nebukadneza ayi. Ndife mbewu ya Chiyuda, tidalangizidwa zakumwa zaukali ayi, zoledzeretsa aa, ndife Ayuda, musatipase ife zinyama za mafano zimene bwana mkulu apereka, ife tidya masamba omwewa." Eri atapima masiku owerengeka, adapezeka nyamatawo onenepa kwambiri, athanzi kwambiri, oyenda oyenda mtiti kuposa amene ankadya za mfumu. Believer, kachaso amaondesa, amaondesa. Ankamadza ukali, ankamadza osakhala bwino zimene amapereka. Ndimafuna lizephwerere, si zonse zochokera ku nyumba yachifumu kuti nzoyera. Aa, dzisankhe. Ola kudzipereka nda president, ukuyenera kuti kusankha kuti udye nawo zimenezi, umwe nawo zimenezi, kapena usamwe nawo. Ende Ayuda yawa sadakopeke kuti apereka nda, ayi, ayi, koma chimene iwo adachidziwa, kaapereka ndani, koma ngati ali kachasu sitimwayi, kaapereka ndani, koma pali ngati zawo zawo zachibabuloni sitidya nawo, kadzi kuchokera kwa ndani, koma mutiyese pa masiku yawa, muone matupi athu aoneka bwanji. Malemba anena kuti pa masiku amene adapasa Danieli, kuyang'ana khosi yake ichitagwirana. Matsaya matsayamo nenepa, kuyang'ana mkono, kuyang'ana mwendo, chitanenepa ndi mbondo lomwe, kunenepa ndi bondo lomwe, kuyang'ana zala za myendozi kuchita kutupa, kuoneka ngati zotupa mphamphamphampha. Believer, Mulungu sataya wake. Masamba omwewa kwadya ndi Mulungu manenepa nawo. Mulungu sataya wake. Nyemba zomwe zikuzidya uli ndi mtendere umanenepa nazo. Mulungu sataya wake. Wina pa tebulo pake pali zonse, magulu 12 zakudya. Believer, tidapambana magulu 6, zidapambana magulu 12. Ina yowotcha, yopanda mafuta mafuta, Ina yongophika, yongochita kunyika, osayikamo tomato, ndi gulunso imene zakudya za magulu. Wina pa tebulo ponse pamachita kuyipisana, kuyang'ana mbali za yellow yellow, kuyang'ana zakudya uku za green green, zina zosalowa mpamoto pomwe, ma vegetable. Nyemba zili mbali, msupu wa okhaokha uli mbaliyo. Kungopenya kokha kafungo kokha kapatebuloka, kumveka kumtima kuti we ulemerero. Koma ulemerero umene, believer, wina linadzo patebulo, akudya koma libe mtendere wa Mulungu. Zotsatira zake akuonekabe owonda owonda. Amadya zonse magulu 12 zakudya, koma muyang'anire thupi lake, si kuvomereza. Ngakhale mayi akudya, alibe mtendere. Mamuna wake sakumulemekeza, sakugona pa nyumba. Ngakhale akudya zowotcherera, zakudya zapamwamba, nkhuku mitundu 4 ya nkhuku, mitundu yokwaniranso 2 ya beef, mazira alipompo, ma vegetable mitundu yonse 4, ngakhale mayi akudya koma saunenepa. Why? Alibe mtendere, alibe mtendere. Ali yekhayekha, mamuna chekuliye sakudziwako, alibe mtendere. Mamunayo akabwera, kapolo wa mzimayi, alibe mtendere. Ochitadziwa kuti pakapita amuna angawo ali ndi akazi ena, alibe mtendere, alibe mtendere. Wina table yachakari palowa chachilendo ndiponya usipa wofutsa, nkuchita kusangalala. Mbali iyi kuli masamba ake otendera, audya, kuyang'ana khosi kugwirana matsaya matsayawa, maso kuoneka ngati olumidwa ndi mavu kapena kuti njuchi, kunenepa ndi mutu omwe phamphamphampa, kuyang'ana khosi mbuyomu ichitagwirana, mikono mikono mikonoyi ngati miyendo, kuyang'ana miyendo, zala zake zam'manja, zala zam'musisi kuoneka zochita kuti aneti kunenepa. Nsapato ya Sofia yakale sikunkwana wa aunenepa phasi lomwe. Bwa akudya masamba otendera, koma ali ndi Yesu mtendere okhaokha. Ndimafuna ndinene, sataya wake. Kaudya nyemba zokhazokha, koma ngati uli ndi Yesu unenepa nazo. Sataya wake. Kaudya masamba okhaokha, koma ngati uli ndi Yesu sataya wake. Kaukudya za mtundu wanji, koma ngati uli ndi Mulungu sataya wake. Masamba omwewo, nyemba zomwezo, masamba otendera, ndimati nene madzi omwe mukamati mwatsitsira, ndekuti ndi kapu ya tumbler ya madzi anacho. Drink kwa inu imavura, juice tropical palibe, mkaka amamwati wa black, koma chifukwa cha Jesus munene panaso, munene panaso. Sataya wake. Mwanamu, tiupembedza Mulungu amene, tiupembedza Mulungu amene ndikunena ndi wina, wina wake sakuzimvesesa. Ndikulangize, adzivomereza nyengozo Mulungu kuti akukhwimise. Amakulola kuti ukhale ukapolo, amakulola kuti akugwire Mababuloni, amakulola kuti Mababuloni akulamulire, amakulola kuti patsogolo pako kukhale Mababuloni, koma kutha kwa nthawi Babuloni udzamulamula. Nkupita kwa nthawi Babuloni adzadabwa nawe. Nkupita kwa nthawi Nebukadneza adzadabwa. Nkupita kwa nthawi adindo patsogolo pako adzadabwa. Ndimati ndikulimbikitse, nkakamire Mulungu, usadye nawo zachikunja. Nkakamire Mulungu, usamavale zachikunja. Nkakamire Mulungu, usamanene zachikunja. Nkakamire Mulungu, usamaonere zachikunja. Nkakamire Mulungu, imabenji pembedzera salabe kudya sataya wake, sataya wake. Baibulo ikunena kuti mu chapter number 2 anthu ajaphunzitsidwa, mfumu akhulira nawo, sukulu ija yatsekedwa kuti anthu ambegwira ntchito. Ndi bwana mkulu adalota maloto. Maloto atalota adayiwala. Nkhani ndi gawo limodzi ya uneneri fa chapter 2 chimagwirizana ndi chapter number 7 and chapter 7 chimagwirizana ndi chapter number 13 cha buku la Chivumbulutso. Believer, tinakambena zimenezi. Ndi malemba unena kuti maloto atalota adayitana amuna aja, alembi, adindo aja, akuluakulu, tabwerani paja ndakuphunzitsani. Ndalota maloto koma ndayiwala. Ndifuna kuti mundiuze maloto anga komanso munditanthauzire. Ndi amuna aja, madhodha achibabuloni, adati, "Bwana, izizi nzosatheka. Tiuzeni maloto titanthauzire. Tinali ku koleji imeneyi, palibe loto yophiphiritsa pa ife. Maloto aliwonse, bwana, timasulira, koma mutiuze maloto achani?" Ndiye bwana Nebukadineza adati, "Amuna inu, maloto ndayiwala, sindikukumbukira ngakhale pang'ono. Koma inuyo ngati anzeru mundiuza. Ngati simundiuza, nonse ndi maliro." Anyamata aja nkaona ngati akuseka bwana mkulu. Kenako bwana aja adaoneka serious, nayimirana kuti, "Akuluakulu, simukhala ndi moyo." Ndikumuuza m'bale uja nakuti, "Chonde, chonde, chonde, Ariyoki, ndati msanga msanga tianyamata tonse timene tidali pa sukulu, tonse tonse tija timene tidadya, tidamwa vinyu wanga, tija tidadya nyama, tonse tibwere titikhape afe." Ndedzitalimba dali kusukuluko sitinali tokha, tinali ndi. Ngati kuli kufa, tife limodzi ndi Danieli ndi Ayuda ena aja. Musayiwale, tikukambirana kuti Mulungu sataya wake. Anthu achikunja zikavuta, nkhani zikalimbira, amafuna kuti chizunzo chimene akukumana nacho oyera mtimanso akumane nacho. Apa akunena kuti sikuti akunkonda Danieli, aa, koma padali kamzimu kena ka jealous woti ndisafe ndekha, ndife ndi Danieli, tisafe rokha, Ayuda afenso. Chinzimu chachikunja chofuna tonse tife, chinzimu chachikunja chofuna tonse tisauke. Wina banja lache likatha, amafunanso banja lanzake ite. Chinzimu chachikunja. Wina akaboloka business yake, amafunanso nzake wa business aboloke. Chinzimu chachikunja. Wina akachosedwa ntchito, amayambanso bodza kuti achosesenso anzake. Chinzimu chachikunja. Wina galimoto yache ikaonongeka, amafunanso galimoto ya nzache aonongeke. Chinzimu chachikunja. Wina akapasidwa discipline, amafunanso kuti nzakeyo nayenso amangidwe, asatumikire. Chinzimu chachikunja chachimababuloni, Babuloni. Oyera mtima ena ali choncho ntchalichi. Zanu ngati zavura, zanuzo muzole zivure. Zanu ngati sizikuyenda, chabwino, muvomereze nyengo kuti zanu zayima. Zanu ngati zikuwawa, lolani kuti zanuzo ziwawe. Bwanji mumafuna kuti anzanunso amve wawa? Bwanji mumafuna anzanunso achosedwe ntchito? Bwanji mumafuna kuti anzanunso agwidwe? Bwanji mumafuna kuti anzanunso adwale? Wina akadwala amafuna, "Ah, kodi uja sakudwala? Magezi adwala limodzi, tinali tonse kupate imene matenda agwira ine ndekha. Mafuna tonse kupate tidwale zona, eh? Eh? Wina akagwa ku MP, amafuna nzakenso onse amene adali nawo ku parliament agwenso. Sizimakhala choncho, ndi chinzimu cha Chibabuloni. Ine ndagwa chifukwa chani? Chifukwa chani nzanga jawina? Mdali osiyana matumikiridwe, ndipo Mulungu afuna choncho. Chinzimu chachibabuloni. Bwanji nzanga sikuyenda? Bwanji nzanga yakwatidwa? Amayamba bodza mpaka nasokonese chibwenzi cha nzake, amayamba bodza mpaka nasokonese courtship ya nzake. Bwanji nzanga kufunsiridwa? Bwanji nzanga sikuyenda? Amayamba choncho chinzimu cha chibabuloni. No, ngati kuli kufa, tonse tife ndi Danieli. Ngati kuli kufa, Danielinso afe, ife tokha aa, Danielinso agwidwe. Ndi adapita kayitanidwa Danieli. Bwanja kuti mfumu agamula tonse ngati ma student amene tidaphunzira pa college yake, ngakhale munkadya masamba, koma muli mbuku oti ndinophunzira wammasula zophiphiriza. Now mfumu alora, maloto ayiwalika, onse tonse talephera. Ndiye chigamulo cha mfumu anena kuti tonse tife. Anthu oyipa, mababuloni oyipa. And chinzimu ichichi chikalowa pa ministry, chi ministry cho chimafa, chimafa. Safuna wina kuti alemere, Chikalowa chinzimu ichi pa mtundu, kumakhala kupikisana. Ndifuna nditsogole pa mtundu ndine, ndifuna ndikhale olemera pa mtundu pano ndine. Ndiye wina akatsogola, mpaka ana anthu amalodzana, kulodzana. Bwanji nzathu akutukuka, antchito imodzi, ampingo umodzi, adera limodzi, onse adapita onse kunja chaka chimodzi, nzachamba tukuka zimpereka, mpaka nakupeza chiwembu amene chamukamuombere. Mukudziwa taphanaso tokhatokha kunja kwa Malawi, timaberananso tokhatokha Malawi. Kungomdziwa mzanu kumpasa moni, akonjani kandi choncho moni wakumeneko ka. Ndiye uja mwati bwanja tandi mmalawi, tiyeni timpidzinge nacho chikhoza. Tokhatokha tikuberana, chinzimu cha chibabuloni. Tokhatokha tikuomberana, chinzimu cha chibabuloni. Tokhatokha tikuponderezana pa ntchito. Bwana amene musamkweze, amene musamulembe. Bwanja limulembe mZimbabwe, musalembe mMalawi. Akudana kuti anzake asakhale pompoya. Zona nokhanokha, nokhanokha simungamuyitane m'bale wako. Muuze mzunguyo, ndili ndi m'bale, ndikudziwa mukuchokera ku Mzimba, koma winaye akuchokera ku Lilongwe, ndi m'bale wanu, ndinu Amalawi. Wina akuchokera ku Nsanje, ndi m'bale wanu. Osati a amene ngwakuchitipa, ine ngwaku Nsanje. Bwana, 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 mulembani, tangolembani awo Masomalia. Msomalia ukhane pa ntchito okhala bwino, Chinzimu cha chibabuloni, Babuloni. Ngati kuli kufa, tife tonse Danieli. Ngati kuli kufa, tife tonse ndi nzangayo. Ngati kuli kuchosera, tichosera chonse. Ndikunena pano, anthu ena adachosera ntchito anthu 4 nthawi imodzi chifukwa cha uyipa mtima kwa anzawo. Ena mabanja awo adatha chifukwa choyipa mtima kwa anzawo. Ena zawo zidasokonekera chifukwa choyipa mitima kwa anzawo. Ena zawo sizikuyenda, kuyipa mitima kwa anzawo. Tife tonse, tinke tonse, zitivute tonse, Tichakwale tonse, tikulukutike tonse, pasapezeke ochita bwino. Chinzimu ichichi chimaononga pa group, chinzimu chonyansa. Wina akamadzuka nkumathandiza pa group, wina amayipidwa. Chinzimu cha chibabuloni. Tichapwale tonse, tonongeke tonse, tisafale tonse, tilire tonse, tigwe tonse, tikulukutike tonse. Ambuye atithandize. Tamvera mwana, Mulungu sataya wake yawe. Adapita kampesa. Ndiye Daniel akuti, kodi chigamulo cha mfumu chafulumira chonchi chifukwa chani? Mfumu aganiza chifukwa chani? Ndi adapempha kuti mukamumpemphe president wanu atipase nthawi yoti tipembedzere. Muyuda zinthu zikafika ponsokoneza, amafulumira kupinda maondo ndi kupemphera. Zina zikamachitika zoti sakuzimvesesa, Muyuda amathamangira kupembedzera, kusala kudya, kufunsira kwa Yawe. Salimbana nazo ndi thupi, salimbana nazo ndi maphunziro, salimbana nazo ndi chibadwa. Adati mukamuze bwanayo atipase nthawi yoti tipembedzere, tifunsire kwa Yawe kodi adalota cha, kena kuti tidzamuze maloto komanso tidzamuze kumaso kwa maloto ake. Atipase nthawi yopemphera. Mwana Mulungu, tisiyane pamenepa. Dzikavuta udzithamangira kupinda mawondo. Ngati nyengo sikuimvesesa, udzipinda mawondo, kupemphera komanso sala kudya, olo kutenga overnight yako yako mnyumba mwako osagona. Ampira amafuna kupemphera chigulugulu, ha overnight yakutchali chibirifa. Udzisala kudya, udzipemphera wekha overnight mnyumba mwako ngati zina zake sukuzimvesesa. Ndati tikuomba mkora, tikukwangula, tikumalizisa buku la Danieli. Mawa mundilondole, tikuomba mkora. Atate, zikomo, simumataya ana anu, olo dziupweteka, olo akutiponda, olo tiudya masamba, olo tiudya nyemba, koma tinenepa nazo, olo dzinthu zathu zili zowuma, koma tiupitabe chitsogolo ndinu. Khalani beni our side, kudziwike kuli Mulungu mwa Yesu Khristu. Amen and amen.